Indonesia negara paling makmur, Bapak Ibu. Tapi dak bisa ngelolanya. Indonesia ni minyaknya bawah pucuk beminyak. Bawah beminyak, pucuk beminyak. Bawah dari bumi, benar? Pucuk kelapo sawit samo kelapo, minyak kelapo. Minyak galo. Sawit bukan dikit, banyak minyak. Kurang apa Indonesia? Ke mana hasilnya? Wallahu a'lam bissawab. Dengan begitu banyak nikmat, mestinya Indonesia ini negara terdepan yang memberikan hutang ke negara lain. Mestinya, bukan kita berutang. Masa kita negara kayo rayo utang banyak? Ngatur negara dengan utang aku pacak. Muat rumah berutang, muat jalan berutang, pinter. Kalu pacak, dionyo ni yang ado dijadikan modal supaya idak ado utang. Alhamdulillah, zaman Pak SBY hutang sudah banyak dibayar. Bahkan hampir habis hutang. Eh, inilah berutang pulo. Menurut data Bapak dari hasil habar, kutanyo Bapak dengan seorang pakar di Indonesia, bahkan pakar di dunia, bekawan dengan aku. Kutanyo Bapak dio, kumintakan informasi dengan dio. Kukirimkan kalimat kepadanya, kepada Syekh Google. Kutanyo dengan Profesor Google, "Hai Google, berapa utang Indonesia?" "8.000 triliun." 8.000. Ini nak ngutang pulo. La haula wala quwata illa billah. Apa dak kena azab Indonesia? Nikmat sebanyak ini. Hasil rempah-rempah banyak Indonesia. Oh, Semende. Gudang rajo kopi. Benar? Tak tahu ngopi dak siang ni? Hah? Aduh. Ngopi, ngopi. Mana? Oh. Ya, berkat kito ni juluk pacak nyampak, ya lah. Semende, rajo kopi terkenal. Sampai ke Mekah, Bapak. Kopi Semende wong awak. Wong awak. Pagar Alam, kopi, teh. Sampai go internasional, Bapak, ke Pagar Alam. Nikmat Allah. Mako-mako nak ado kopi luwak. Kopi luwak itu kopi yang dimakan oleh musang. Pesingkenyo. Setiap yang namonyo pesingan, namonyo, walaupun dibersihkan, tetap alah kelolonyo. Yang makan kopi luwak itu bapak profesor, doktor, S3, S2, es campur, segalo es. Pejabat-pejabat banyak minum kopi luwak, Bapak. Minum tai. Kopi dimakan oleh, dipesingkenyo. Setiap pesingan namonyo, apapun bahasonyo, tetap la haula wala. Bapak yakin dak, Pak, itu kopi luwak? Yakin dak, Pak? Pernah dak menganalisa? Berapa ribu toko di Indonesia? Di Indonesia ni ado berapa ribu toko? Yo, kita sebut berapa? 10.000? Lebih? Satu toko berapa bungkus kopi luwak? 100. 100 bungkus, satu toko. Dikalikan 110.000. Dari mano betemu setuo itu? Madai, musang mesing sebanyak itu tiap hari. Kalu hancur burit musang. Bener dak, Pak? Oi, Pak, nak tawo-tawo kalu nak bener, Pak. Hah? La haula wala. Alangke rengkonyo musang nyenggit terus, gelebak-gelebuk, gelebak-gelebuk. Kalu dibudi ke wong, ujung-ujungnyo keluar video. Ujung-ujung keluar video kan? Dikeluarkan kopinyo, dihidupkan api, hidup terbakar. Benar, Bapak? Jadi apa dia isinya? Penuh dengan kebohongan, Bapak. Hoax. Hoax apa ya? Hoak. Hoak itu asal katonyo metu dari bahaso Ahok. Asal mulo nian hoak itu, Bapak, suaro yang dikeluarkan oleh kodok. Hoak, hoak, hoak. Mudikan sangko nak ujan, ujan idak. Itulah asal kato asbabun nuzul hoak. Tanyo pesantren, apo asbabun nuzul? Sebab turun bahaso hoak datang dari kodok. Hoak. Hoak. Nah, ujan bejae, idak ujan. Makan kopi, Bapak, masih lemak kopi Semendo. Masih lemak kopi Pagar Alam. Yang lemak lagi, Bapak, kopi sambil nyusu. Kopi, nah, sambil ngopi, sambil nyu. Ya bener lah kan, sikok wadah kopi, sikok wadah. Kamu ngapo tawo tu? Hah? Idak ngapo tawo tu? Nah, aku lagi bingung. Oh, maksud kamu sambil nyusu? Tumpah. Alah kesaronyo. Sikok nyekel, sikok. Masih nyambung galo yang tuo-tuo ni. Ini rajo-rajo nyusu galo lah ni. Nah? Masih lemak kopi lo. Kopi apo? Semendo, nikmat Allah. Oi, kopi nah, sehat. Bapak tanyo samo Syekh Google. Manfaat kopi pahit, Masya Allah, hebat bukan main. Sampai bahkan ado satu riwayat, malaikat ngampunkan, mendoakan wong yang ngopi. Nah, di Jawa sano para syekh-syekh, para kiai-kiai ajengan, guru-guru thariqah, Bapak, dak tinggal kopi. Kopi samo rokok. Kapan lah ngisep rokok tu, Pak? Oi, raso dunio milik kita berdua. Tapi ingat, Bapak, duo itu. Nah. Duo. Bapak nyingok. Duo. Eh? Duo. Kalu sikok idak baca. Aku tu nunjukkan duo. Nah, kalu sikok liwat dio. Lepas. Berarti musti nak tangan duo. Kalu duo tu lah baru ako, baru pacak ngokok. Sudah tu rokok jangan pegang tangan kanan. Ngokok tu mesti kiri, karena rokok tu makruh. Yang kanan ni untuk yang baik-baik. Ya, yang makruh kiri, dak boleh kanan. Kurang bagus. Sudah tu apo gawe nak ngerokok? Apo dio guno ngerokok tu? Lah diisep tarik, isep tarik, apo dio perasaan? Lah dibuang tarik, buang tarik. Wong pinter galo ngokok tu. Pakokan pulo dari jauh no. Oh, ji kito Samsu, kapan parak joget? Nah, ngopi, ngapo arti kopi? Uji kiai, uji kiai di Jawa. Kopi itu kafi. Orang yang sudah sempurna. Nikmat Allah, kopi, teh, itu nikmat Allah. Harus dijago sebenar-benarnya. Harus dimanfaatkan hasil bumi. Di Indonesia ini, Bapak Ibu, segalo rempah-rempah banyaklah di Indonesia. Cengkeh ado, palo ado, kayu manis ado, ketumbar, kemiri, jinten, laos, bawang abang, bawang putih, sahang, jahe, kunyit, masoyi, masoya, kencur, kunyit, kunyit kuning, kunyit putih, temulawak, pelawak, ado galo. Cukup Indonesia ni, Bapak, kurang apo coba? Makanan lemak, hidup makmur, suasana. Ini nah, tadi ujan kan? Ustaz Fadil tadi nelpon, "Pak Kiai, ujan deres di Tanjung." Nah, insya Allah, insya Allah kagek berhenti ujan. Akhirnya berhenti. Coba kalu idak ado ujan tadi. Al-fanas. Al-fanasu wal keringatu. Nah, berkat ado ujan dingin. Nikmat Allah. Wong Arab, Bapak, datang ke Indonesia, begitu nyingok suasana Indonesia, dia ngomong, "Jannat Indonesia, jannatud dunia." Indonesia ini syurgonyo yang ado di dunio. Beliau nyingok, Bapak, betapa bagus hamparan sawah-sawah dan ladang yang ada di Indonesia. Suasana dingin yang mereka rasakan. Betapa banyak segala macam ada di Indonesia. Semuanya ada, alhamdulillah. Termasuk maksiat pun banyak. Hah? Maka oleh karena itu, dengan adanya santri-santri, dengan adanya pondok pesantren, diharapkan melahirkan orang-orang yang bisa memperdayakan, yang bisa memanfaatkan hasil bumi yang semaksimal mungkin. Dengan memanfaatkan dengan amanah yang ada pada pundak mereka, akan mendatangkan rahmat Allah. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya penduduk satu negeri, mereka beriman dan bertakwa kepada Allah, lafatahna alaihim barakatim minas sama, pasti akan Kami bukakan keberkahan dari langit dan dari bumi.